Wat is it brek nêst, ha joh? Ja. Ja, dy moat der fuort wat neist. Sit der wat stevich hingjen. Ik ha it gefoel of hinget er in bytsje. In bytsje. Moat der noch wat steun oan dy oare ha noch. It is foar de einen in feest dat wy dy koarren wer út ha. Dy binne aansten bliid dat wy dy koarren wer útset ha en dat se wer briede kinne. Hoefolle jier dogge jim dit no al? Dit, no, ik ha no 5 jier bin ik koerkontroleur west en ja, dat is natuerlik, je sitte yn it bestuur en op in gegeven momint dan ha je wer in wikseling fan de wacht, dan wurdt it stokje wurdt wer oernommen en dan binne der wer oaren dy't it dogge. En sa giet dit eigentlik al 75 jier giet dit troch. Ja. Jim passe al 75 jier op ein? 75 jier wurdt op einen past, ja. Ja, yn 1937 is it, is it oprjochte. En no ja, ús, ús foarige generaasjes ha hun hjir ek mei dwaande holden. En, en as wy dy koarren útsette, dan fiele we gewoan yn ús bloed dat dy minsken dat dien ha. Sa lukt it wol, hè? No, no. Dizze koarren hat Jouke makke. Mei him ris even rûke hoe't dat rûkt. Do rûkst, hé, dy ek even rûke, mar dit is, dit is, dit is, dit heart der ek hielendal by, hè? Ja, slúske dy net Dizze hat Jouke makke. En uh, as er it reid snijt, dan snijt er der tagelyk wat, uh, wat, wat, wat plantesoarten by, sil ik mar sizze, dy't by it reid yn de buert stean. Ah. Lyk, lyk wol munt of sa wat hinne. Ja, ja, kamille. En dat rûkst dan gewoan wer om yn, yn dy koer. Hè? As ik it sa sjoch, dan binne it wol wat eigenwize einen. Ja, dizze binne, dy lizze der wol in bytsje op oan. Hè? Ja, kritysk, hè? Mar se ha ôfgryslik geduld, hè, dy einen. Hè? Want sjoch, no is er wakker oan it ynspektearjen. En op in gegeven momint dan wol er eigentlik sa fan de koer ôf wol er deryn en dan ret er dat net hielendal op en dan falt er yn it wetter. Dat is alle jierren sa mei dizze ein. En dan springt er út de feart wei, springt er deryn. Hy giet, hy giet. Let mar ris op, dan giet er. Binne de einen fan Ryptsjerk net wat te ferwend? Se binne soms wol sinnich, hè, dy doarpseinen. Se binne ûngryslike sinnich soms, ja. En sy witte dat wy freedtejûn, dat witte se dat wy feest ha. Dat witte we. Want freedtemoarn, as jo hjir hjir by de feart lâns gean, dan kwêkje se gewoan. Dan kinne je gewoan, dan hearre wy dy taal, oan dy taal kinne wy hearre fan minsken, in gesellige fergadering. Wy binne bliid dat jim jûn wer oer ús ha. Sa. Jim binne yn dy 75 jier miskien wol in bytsje gek wurden troch dy einen, as ik it sa hear. No, in bytsje gek, moatst yn it leven moatst ek in bytsje gek wêze. Hè? En foaral by it maitiid, as dat bloed wer begjint te krûpen, dan begjinst hielendal sels ek wer te feroarjen. Ik sei juster tsjin ien fan, as je hjir aanst by dy kuorren lâns komme en jo dogge hjir in greep yn en jo fiele sa'n einaai, dat dat einaai yn dy koer leit. No, dan, der binne minsken dy dogge oan yoga, dy wolle op ien of oare manier hun lichem ferlitte en rêstich wurde. Mar as jo dat aai yn dy koer fiele, dan ha je gewoan in bytsje it gefoel dat je fan de grûn ôftild wurde. Dan binne je gewoan even ien mei de, ja, mei, mei alles, sil ik mar sizze. Dan binne je alles fergetten. Dan binne je alles fergetten. Goeie. Wat ben je oan, man? Oh, hij staat toch aan? Ja. Ja, wij zijn aan het wandelen. Wij, eh, wandelen, wij zijn drie oud-collega's. Wij wandelen elke 14 dagen een stukje. Aha. Dus voor de gezelligheid. Wij hebben eigenlijk de Slachtedyk ontdekt. Jim trein. Ja. Ja. Nou ja, ontdekt, maar... Nou, dat is wel heel... Ja. Ja. Jan? Hoe zat dan? Nou, de, mijn vrouw werkte bij het waterschap. Hebben wij kaarten ge- eh, verzameld. Ja, bij het waterschap. En toen hebben wij hem eerst eens een keer gelopen. Ja, ja, ja. En toen zeiden wij tegen elkaar, als ze twee bruggen aanleggen, dan kun je hier een marathon lopen, want dat was precies 40 kilometer. Ja. Ja, en 5 jaar later of 6 jaar later was het zover. Ja. En nou liggen er ook inderdaad twee bruggen. Dus je bent visionairs. Ja, wij waren, Nou, wij ja. waren een beetje visionair toen, ja. Ja. Ja, zo ging het wel. Oké. Ja, dat was een want voor een niet-Fries is het heel moeilijk om te weten waar die Slachterdijk voor dient. Want die ligt zomaar midden in het land. Dus we gingen eerst eens in Wommels kijken hoe dat nou werkte vroeger. We zien werken, En hè? toen, die plaketten. Ja. Die maquetten. Het met de Middelsee te maken, hè? Dat weet je hem ook wel. Toch? Tuurlijk. Ja, dat weten Ja. wij Ja, allemaal. ja, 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 jullie weten er alles van natuurlijk. Ja, zeker. Ja, anders zat je niet weer Maar op Friesland, toch? wij moesten dat even ontdekken. Ja. Maar dat was wel mooi. Mooi, mooie ontdekking, een mooie Ja, tocht ook. En neffens my is it in kear begûn dat ik in kear in fleske fan myn tante kriich en dy wiene gelokkich oan it ferhúzjen. En toen hie myn mem in kear in opmerking makke fan no dat kinst ek wol sparje, dat is wol leuk. Dat is, no, en sindsdien bin ik der wat op gean letten en no ja, is it al útbreid tot in hiele grutte fersameling eigentlik. Ja. Hoefolle hast hjir? No, ik tink, ik ha in kear probearre te tellen, mar ik sit no tink wol op sa'n 1700 fleskes, ja. Wat ik der hiel erch leuk oan fyn is dat ja, de fersameldrang sis mar en foaral de fleskes, de foarm. Moai dat, ja, dat dat yn delsette en dat by elkoar sorteare en no, foarmoerienkomsten en ek fan searjes fan deselfde merken. En dêr sjen fan, goh, wat foar foarmûntwikkelingen ha sich dêr foardien. Ja. Moat in searje kompleet wêze? No, it leafst natuerlik wol. Mar ja, der moat ek natuerlik wat te sparjen bliuwe, dus dat is ek wol altyd leuk. En hoe faak bist no oan it poetsen? Te min. Ik tink miskien ien kear yn de trije jier. Dus ja, it is echt in bytsje te weinich eigentlik. Mar goed, as ik dermei bezich bin, dan gean ik ek hielendal yn op. Dan fyn ik it ek prachtich. Dan kin ik alles wer even delsjen, sette, dan kin ik even besjen wat ik wer ha. Dus dat fyn ik hearlik. Dan lekker in muzykje op. Ja, dan kin ik hjir wol oeren omslaan. Ik wit noch wol dat froeger dat ik begûn bin mei, toen gie ik noch wol nei de Yves Rocher, dan koene je dêr fia de webshop bestelle. Toen krige ik noch in kear sa'n smearparfum derby. Ik fyn it eigentlik mar niks, mar it is wol in bytsje it begjin fan de fersameling fan de wat lytsere fleskes. En hjir ha ik ek noch in hiele fersameling. Ik kin der wol even úthelje foar je. Dit is ek wer meastal hearre de buiskes hjiryn. No, dit binne allegear parfumkaartsjes en fersamelingen en fan de wat nijere geurkes en lintsjes en ja, it is echt in hiel breed. En wêrom bewarrest dit? Ja, dit heart ek by de fleskes en it giet mear oer de vormgeving. En dat fyn ik ek wol hiel ynteressant, dat je sjogge welke kleuren derby hearre, welke letters derby hearre. En dat seit wol in soad oer dy miny's wer. Hy past al hast net mear ticht, it la. No, dit is wol ien fan myn favoriten, tink ik. It is fan Jean Paul Gaultier. En neffens my is it fleske ek hast net mear te keap. Mar dit is ja, in bytsje in snow globe idee. Ja, wat je dan yn de winter dan ha en dan ha je fan dy ballen en dan skud je. En der komt de snie op, mar hjir sit parfum en glitter yn. Ik ha noch wat foar dy. Wat leuk, dankjewol. Shalimar, Guerlain. Nou, dit is wol in hiele moaie foar de kolleksje, want dizze haw ik noch net. Nee? Nee, hiel moai. Ja. Wistest dat dy der wie? Ik kin it fleske wol en it merk gewoan ek wol, mar sa'n moai foarmjûn yn sa'n doaske, dat net. Der sit sels noch in lyts, lyts koartsje oan mei in dinkje. Mar hy krijt in moai plakje, hoop ik. Hy krijt seker in moai plakje, ja. Ja.